Yog lub ntuj no no cov tsiaj xav maj mus ua dav los tau, ces thiaj li ua rau tus neeg nqi taub ntawm no hloov ces mus ua tus unicorn, ces kuj ua rau nws nrov mus thoob ntiaj teb. Tab sis nws lub neej yuav kuj qab tab los hem nws tas li, ces nws kuj xav hais tias no puas yog nws lub neej tseeb tiag. Thaum kawg ces saib los txhom puas tau nws, thiab yog thaum nws qhia los lawm es tib neeg ntiaj teb hawm puas tau. Peb kuj mus saib txog tus neeg teem tiab no, nws tseem tab tom hu nkauj nrog nws tus phooj ywg Me Es Txho thiab Me Es Dub. Thaum no lawv tseem hu nkauj lom zem heev li, tib neeg mas saib lawv coob tshaj plaws. Ces teem tiab thiaj li dhia kiag mus rau hauv. Tab sis txhua yam no kuj yog nws txoj kev xav xwb. Qhov tseeb tiag teem tiab thiab teem tiab cov phooj ywg lawv ua hauj lwm rau ib lub farm nyob rau puag tom npab nauj. Tab sis lawv kuj muaj kev nyiam txog kev hu nkauj, lawv txoj kev npau suav kuj yuav los txog lawm. Vim hais tias tsis ntev kuj yuav muaj ib co kas maj kas lawv tuaj xaiv dav las mus rau hauv nroog, thiaj li ua rau teem tiab thiab teem tiab tus phooj ywg nkawd zoo siab heev li. Ces lawv peb leeg kuj xyaum nkauj los ntev heev li lawm. Nyob rau ntawm lub farm ntawm no, dhau ntawm lawv peb leeg lawm kuj muaj ntau ntau hom tsiaj thiab. Ntawm daim nas kaj tus ntawm no cov tsiaj no lawv xav maj hais lus tau thiab. Nyob rau hnub no lawv kuj yuav audition txhawm rau qhov xaiv dav las mus rau hauv nroog. Teem tiab kuj ntsoog siab heev li hais tias lawv yuav dhau ntawm qhov audition no, ho nws tus phooj ywg ces kuj tsis npaum cas thiab, tau los laib tsis tau los tsuas cas. Ho nyob rau ntawm Me Es Dub ces kuj tsav tsheb mus nroo kiag lub cooj qaib. Ua ntej thaum teem tiab thiab teem tiab tus phooj ywg nkawd tab tom yuav mus ua hauj lwm, tam sim ntawd kiag nkawd kuj nres tab tom saib nees, vim hais tias lawv tseem tab tom tso ib qho movie. Ntawd ces yog tus ntses loj. Tus ntses loj no yog ib tug dav las uas nrov tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no, thiaj li ua rau teem tiab nyiam thiab qhuas tus ntses heev li, thiab ua li cas nws yuav kheej txhua yam li. Tab sis teem tiab tus phooj ywg kuj tsis xav li ntawd. Tas ntawd nkawd ob leeg kuj tau tab tom mus ua hauj lwm. Teem tiab txoj hauj lwm ces kuj yog khaws quav nyuj, ces teem tiab kuj saib mus rau tod na has ua li cas muaj peb tug nees uas zoo nraug ntxiag, lawv tseem tab tom xyaum hu nkauj. Teem tiab thiaj li mus ceev ceev kom dhau, ua li cas nws ho dawm kiag lub pob zeb. Cov quav nyuj ntawd thiaj li npog kiag nws, thiaj li ua rau peb niag nees no lawv los luag thiab saib tsis taus teem tiab. Ces peb niag nees ntawm no lawv kuj paub hais tias teem tiab yuav mus audition rau lawv ua ke thiab. Teem tiab, koj ces phim ua hauj lwm khaws quav nyuj rau hauv niag nkuaj no xwb os. Ces nws kuj txhais tau hais tias kom teem tiab tsis txhob mus audition vim hais tias tsis muaj leej twg xav mloog cov nkauj ntawm tus neeg npab nauj yam li teem tiab. Ces kuj los txog rau thaum tsaus ntuj lawv kuj audition. Cov nees ntawm no lawv kuj ua laj vooj thiab seev cev tau yam zoo saib tshaj plaws. Qhov zoo saib no tsis paub tias yog vim lawv ntsej muag zoo los yog hais tias li cas. Ces thaum no teem tiab thiab teem tiab cov phooj ywg lawv tab tom yuav los hu nkauj. Ces cov kas maj kas lawv kuj hais tias kom teem tiab los kav tsij nqis mus, thiaj li ua rau teem tiab tsis nkag siab hais tias vim li cas lawv tsis pub teem tiab hu nkauj. Vim hais tias nej na ib co qhib taub los qhib taub yeej tsis zoo nrog qhov twg tuaj, txawm nej mus hu nkauj los yuav puas muaj neeg saib nej os. Thaum no teem tiab thiaj li dawm kiag txoj hlua, ua tau tej nruas thiab tej kiv taj los poob rau kiag teem tiab, thiaj li ua rau lawv sawv daws luag teem tiab nrov nrov. Thaum no kuj ua rau teem tiab tu siab heev li, vim hais tias nws txoj kev npau suav tab tom los puas tsuaj rau hnub no lawm. Teem tiab tus phooj ywg thiaj li nkag los, nws thiaj li kom nkawd ib game. Tab sis thaum no teem tiab tseem tu tu siab, nws yeej tsis xav ib game li. Teem tiab thiaj li hais tias, ua li cas tib neeg yuav hais rau kuv tas li hais tias kuv tsis phim rau txoj hauj lwm hu nkauj no. Nyob rau ntawm kuv xav, kuv xav mas koj yeej zoo nrog lawm. Ces hnub tshiab kuj los txog, teem tiab kuj rov qab mus ua hauj lwm ev quav nyuj. Teem tiab kuj pom peb niag nees no ib tug tau ib lub kub. Thaum uas teem tiab tseem tab tom tu siab ntawd, nws kuj pom ib tug khiav los ces nws kuj muab npuab rau saum nws pob kub, ces nws kuj saib rau ntawm tus duab tshav ntuj ci, ces kuj pom tus unicorn, ces nws kuj ua si yam zoo siab heev li. Teem tiab tus phooj ywg thiaj li los pom, ces nkawd ob leeg kuj tseem tab tom sib tham. Tam sim ntawd kiag nws kuj muaj ib lub tsheb thauj xim los yam ceev heev li, thiaj li ua rau nws tsis nco qab nws dawm pob zeb, thiaj li ua rau cov xim ntawd nchuav rau teem tiab. Thaum cov xim ntawd nws nchuav rau teem tiab tag, ces teem tiab kuj dhau ua ib tug unicorn uas ntxim hlub thiab zoo nkauj heev li. Thaum teem tiab pom teem tiab tus kheej lawm, nws kuj nyiam nws tus kheej heev li. Nws tus phooj ywg thiaj li hais tias, koj yuav tsum nco qab hais tias koj yog ib tug nees uas qhia tau xwb, tsis yog tus unicorn. Koj thaij daim duab kuv, kuv yuav muab tso rau hauv Facebook. Tam sim ntawd kiag kuj muaj ib co neeg uas tuaj dhau txoj kev ntawd, ces nws tus me nyuam kuj nyiam unicorn heev li. Lawv sawv daws thiaj li nqis los thaij duab thiab nrog teem tiab tham. Ces thiaj li ua rau coob coob leej lawv los pom, lawv kuj xav hais tias teem tiab yog unicorn no, lawv sawv daws kuj muab teem tiab thaij duab. Thaum no teem tiab kuj xav tau hais tias yog sij hawm zoo uas teem tiab yuav tau xuas nws qhov hu nkauj lawm. Tam sim ntawd kiag teem tiab ob tug phooj ywg nkawd thiaj li ntaus kiv taj thiab ntaus nruas, ces lawv thiaj li hu nkauj ua rau tib neeg mas nyiam teem tiab tshaj plaws li. Lawv thiaj li muab teem tiab thaij video tso hauv YouTube, ua rau tib neeg thoob ntiaj teb haj yam nyiam teem tiab tshaj niag ntses loj ntawd lawm. Ces tus ntawm no nws kuj yog ib tug neeg hu nkauj uas puag thaum ntawd nws nrov nrov, tab sis tam sim no nws los lawm nws kuj tsis ua, thiab nws kuj tseem yog ib tug sponsor rau tib neeg. Thaum uas nws hnov Teem Tiab hu nkauj los ces nws kuj hais rau nws tus txiv hais tias kom nkawd mus ntsib Teem Tiab. Thaum uas Teem Tiab hu nkauj tag ntawd lawm ces kuj ua rau lawv sawv daws rov qab mus tsev tas lawm. Teem Tiab tus phooj ywg thiaj li hais tias, kuv xav mas koj kav tsij mus hle koj tus kub thiab ntxuav koj ib ce os. Tsis tau, tam sim no tib neeg tseem tab tom nyiam kuv heev li, thiab puag thaum ub kuv tseem khib khib nyiab tsis muaj leej twg yuav mloog peb cov nkauj, tab sis tam sim no tib neeg kuj nyiam peb cov nkauj heev li. Teem Tiab tus phooj ywg thiaj li hais tias, txuj yam no tsuas yog txoj kev dag xwb, thiab nws yeej yuav nyob kav tsis ntev li os. Teem Tiab kuj hais tias, kuv ntseeg siab heev li, vim hais tias tam sim no kuv tab tom nrov npe lawm.